Bonasira, signure e signuri, fimmini, schetti e maritati, giuvinotti, nichi, ranni e nciuvittati, e tutti l'atri amici ncravattati. Stasira vi cuntu la storia di mastru Vicenzu lu pitturi. Travagghiava jornu, notti e tutti l'uri. Tinciva porti, finestri e barcuni finu a quannu ci durava la furtuna. Mastru Vicenzu, pi mugghieri, avìa a Pinuzzedda, accussì la chiamavanu nta lu paisi. Fimmina nicaredda e bedda, di tutti era taliata e di li masculi disiata. Caminava cu li jammi stritti e li minni tisi, era la megghiu fimmina nta lu paisi. Tineva sempri l'occhi 'n terra, ma quannu rirriva e taliava gatu, l'omu si sintiva tuttu arricriatu. La mugghieri di mastru Vicenzu, fimmina brava e tutta di casa, varia sincera, onesta, assà fideli, lucidda comu lu zuccaru e lu meli. Sintiti chiddu chi c'è di sentiri. Pinuzzedda era figghia di donna Maria la panittera e di don Bastianu lu jurnataru. Pirsuni onesti, massari e travagghiaturi. Sta figghia la taliavanu megghiu di li propri occhi. Pinuzzedda era la pupidda di la casa. Di lu maritu era amata e ben vuluta. Un nisceva mancu pi jiri a fari la spisa, iva sulu 'n chiesa a prigari Gesù e Maria. Accussì paria. E quannu lu maritu si nn'iva, dopu tanticchia l'amanti ci trasiva. Di li commari nn'era ben vista, di tutti li mariti avia la lista. Signuri mei, ascutati chiddu chi c'è di ascutari. Pinuzzedda paria ca nun ci curpava, nicaredda pi com'era. Un viriva l'ura ca lu maritu si nni iva e appena fora la porta, propriu ddà davanti, subitu subitu facia trasiri l'amanti. Na matina si senti parlari di na fuitina. Pinuzzedda scappò cu un parrineddu, vistutu cu la tunachedda, paria n'anciliddu graziusu e beddu. Si chiamava Paci Giuanni, cchiù nicu d'idda almenu di na vintina d'anni. Nta lu paisi si sparsi la vuci, si nni fuì la santa Pinuzzedda, scappa di notti cu Paci Giuanni, cchiù nicu d'idda almenu di 20 anni. Lu jornu, addivigghiannusi di bonura, mastru Vicenzu un truvà a so mugghieri nta lu lettu. Si misi a circari casa casa, talia ccà e talia ddà, capì ca so mugghieri si nni scappà. Nta lu paisi lo sapianu tutti, tutti, di bonu e di tintu partitu, sulu iddu nun lu sapia, lu poviru maritu. Mastru Vicenzu lu pitturi travagghia na vita pi fari di so mugghieri na riggina, ma di li corna avia la casa china. Nun ci cridiva, oh, mastru Vicenzu, ca avia l'agnuna chini di lu ncenzu, pirsinu prufumata avia li corna, ncensati boni di dda santa donna. Ddu poviru curnutu! curnutu di masciu Vicenzu, si ci l'avissiru dittu, 'un ci avissi cridutu. Tantu vuleva beni e tanta fiducia avia a so mugghieri. Ora capii picchì unni si girava girava, vidiva e sintiva ciavuru di 'ncensu. Avia la casa china china, finu nta li corna l'avia, allisciati boni di dda traditura di la so donna. Dispiratu, martoriatu e persu, mastru Vicenzu 'un si dava paci. Tantu amuri avia datu a so mugghieri. 'Un ci fici mancari nenti. Avia vistiti, scarpi, casetti, musanni e riggipetti chini di pirletti. Ora mischinu è propriu sdisulatu. Chistu è lu veru risultatu. Ddu jornu ca tu mi lassasti, lu cori me addivintà na petra, e a tia sula amavu e mi 'ngannasti, la vita mia mi arruvinasti. Poviru, mischinu mastru Vicenzu, sulu, arridduttu lordu, 'ncrasciatu, li jorna li passava senza nuddu. Li pirsuni si lu manciavanu cu l'occhi, 'un puteva né nesciri né parlari. Li corna eranu troppu pisanti, propriu a iddu, omu travagghiaturi, 'un ci avia a capitari, stu tradimentu 'un si lu miritava. Senza Pinuzzedda nun pò cchiù campari. Ristavu sulu e malarridduttu, e trascuratu comu un cannavazzu, e mi passava la vogghia di campari. Na mala cosa un jornu a cumanari. Mischinu, mischinu mastru Vicenzu, 'un ci la faceva cchiù. 'Un ci la faceva cchiù. Vuleva moriri. Strati strati. Ci arridevanu 'n sutta 'n sutta. 'Un ni puteva cchiù, era dispiratu. Mastru Vicenzu, povir'omu, si ritruvò sulu e abbannunatu. Nuddu chi lu potti cunurtari, parsi ca lu munnu di 'ncoddu si ci avissi allavancatu, e pregà lu Signuri di fallu mòriri, macari affucatu. La testa all'omu ormai nun ci riggìa. Murennu ora finisciu di pinsari. Quannu mi cummigghiava di carizzi, e mi priava di li to biddizzi. E allura, fimmini beddi, quannu vi pigghiati un omu pi maritu, vulitilu beni pi tutta la vita, ca li corna li tennu sulu l'armali. La testa di l'omu nun pò règgiri stu pisanti pisu murali. Datici a lu maritu tantu affettu e soprattuttu amatilu e mai 'ncurniciatilu. Mastru Vicenzu ricorda sempri lu tempu quannu, vinutu di travagghiari, si lavava, manciava e cu so mugghieri si curcava. S'addivighiava al matinu tuttu soddisfattu e cuntenti, sicuru di li so sentimenti. A tia sula detti li vasati, e sulu a tia, fimmina, haiu amatu. Pi tia stu cori ancora si cummovi. Ora se tu mi cerchi nun mi trovi. Oramai mastru Vicenzu decisi la so morti. Chista avia a essiri la so sorti. Voli chiudiri cu tutti, cu so mugghieri, cu li vicini di casa, cu amici e parenti, cu lu munnu nteru, picchì capì ca la bedda Pinuzzedda lu fici curnutu veru. A mastru Vicenzu 'n campagna lu truvaru, mpiccatu cu la testa a pinnuluni, na scritta nta lu pettu avìa appizzatu: moru pinsannu, l'amuri a tia datu. Cari amici, ora che avete sintutu chiddu chi c'era di sentiri, a mastru Vicenzu lu truvaru mpiccatu. E ccà finisci la storia e la vita di mastru Vicenzu lu pitturi, pirsona onesta, massara e travagghiatura, ca ci appizzà la vita pi dari a la mugghieri tantu amuri. Io vi ringraziu d'avirimi ascutatu. Lu tempu e la pacenza c'atu avutu. Si vi piaci sta storia ca cantavu, battitimi li manu. Bonasira, signure e signuri, fimmini, schetti e maritati, giuvinotti, nichi, ranni e nciuvittati, e tutti vatri amici ncravattati. Stasira vi cuntu la storia di mastru Vicenzu lu pitturi. Travagghiava jornu, notti e tutti l'uri. Tinciva porti, finestri e barcuni finu a quannu ci durava la furtuna. Mastru Vicenzu, pi mugghieri, avìa a Pinuzzedda, accussì la chiamavanu nta lu paisi. Fimmina nicaredda e bedda, di tutti era taliata e di li masculi disiata. Caminava cu li jammi stritti e li minni tisi, era la megghiu fimmina nta lu paisi. Tineva sempri l'occhi 'n terra, ma quannu rirriva e taliava gatu, l'omu si sintiva tuttu arricriatu. La mugghieri di mastru Vicenzu, fimmina brava e tutta di chiesa, parìa sincera, onesta, assà fideli, lucidda comu lu zuccaru e lu meli. Sintiti chiddu chi c'è di sentiri. Pinuzzedda era figghia di donna Maria la panittera e di don Bastianu lu jurnataru, pirsuni onesti, massari e travagghiaturi. Sta figghia la taliavanu megghiu di li propri occhi. Pinuzzedda era la pupidda di la casa, di lu maritu era amata e ben vuluta. Un nisceva mancu pi jiri a fari la spisa, iva sulu 'n chiesa a prigari Gesù e Maria. Accussì parìa. E quannu lu maritu si nni iva, dopu tanticchia l'amanti ci trasiva. Di li Madunnera benirista, di tutti li mariti avìa la lista. Signuri mei, ascutati chiddu chi c'è di scutari. Pinuzzedda parìa ca nun ci curpava, nicaredda pi com'era. Un viriva l'ura ca lu maritu si nni iva E appena fora la porta, propriu ddà davanti, subitu subitu facìa tràsiri l'amanti. Na matina si senti parlari di na fuitina. Pinuzzedda scappò cu un parrineddu, vistutu cu la tunachedda, parìa n'anciliddu graziusu e beddu. Si chiamava Patri Giuanni, cchiù nicu d'idda almenu di na vintina d'anni. Nta lu paisi si sparsi la vuci, si nni fuì la santa Pinuzzedda, scappò di notti cu Patri Giuanni, cchiù nicu d'idda almenu di 20 anni. Lu jornu, addivigghiannusi di bonura, mastru Vicenzu 'un truvò a so mugghieri nta lu lettu. Si misi a circari casa casa, talìa ccà e talìa ddà, capì ca so mugghieri si nni scappò. Nta lu paisi lo sapìanu tutti, tutti, di bonu e di tintu partitu, sulu iddu nun lu sapìa, lu poviru maritu. Mastru Vicenzu lu pitturi travagghia na vita pi fari di so mugghieri na riggina. Ma di li corna avìa la casa china. Nun ci cridìa, oh, mastru Vicenzu, ca avìa l'agnuna chini di lu ncenzu. Pirsinu prufumata avìa li corna, ncensati boni di dda santa donna. Ddu poviru curnutu di mastru Vicenzu, si ci l'avissiru dittu, 'un ci avissi cridutu, tantu vuleva beni e tanta fiducia avìa a so mugghieri. Ora, ora capii picchì unni si girava girava, vidìa e sintìa ciavuru di ncenzu. Avìa la casa china china, finu nta li corna l'avìa, allisciati boni di dda traditura di la so donna. Dispiratu, martoriatu e persu, mastru Vicenzu 'un si dava paci. Tantu amuri avìa datu a so mugghieri. 'Un ci fici mancari nenti. Avìa vistiti, scarpi, casetti, musanni e riggipetti chini di pirletti. Ora mischinu è propriu sdisulatu. Chistu è lu veru risultatu. Ddu jornu ca tu mi lassasti, lu cori me addivintà na petra, e a tia sula amavu e mi ngannasti, la vita mia mi arruvinasti. Poviru, mischinu mastru Vicenzu, sulu, arridduttu lordu, ngrasciatu, li jorna li passava senza amuri. Li pirsuni si lu manciavanu cu l'occhi, 'un puteva né nesciri né parlari. Li corna eranu troppu pisanti, propriu a iddu, omu travagghiaturi, 'un ci avìa a capitari, stu tradimentu 'un si lu miritava. Senza Pinuzzedda nun pò cchiù campari. Ristavu sulu e malarridduttu, e trascuratu comu un cannavazzu, e mi passa la vogghia di campari, na mala cosa un jornu a cuminari. Mischinu, mischinu mastru Vicenzu, 'un ci la faceva cchiù. 'Un ci la faceva cchiù. Vuleva mòriri. Strati strati. Ci arridevanu 'nsutta 'nsutta. 'Un ni puteva cchiù. Era dispiratu. Mastru Vicenzu, povir'omu, si ritruvò sulu e abbannunatu. Nuddu chi lu potti cunurtari, parsi ca lu munnu Di 'ncoddu si ci avissi allavancatu, e prega lu Signuri di fallu mòriri, macari affucatu. Vanessa all'omu ormai nun ci riggìa. Murennu ora finisciu di pensari. Quannu ti cummigghiava di carizzi e mi priava di li to biddizzi. E allura, fimmini beddi, quannu vi pigghiati un omu pi maritu, vulitilu beni pi tutta la vita, ca li corna li tennu sulu l'armali. La testa di l'omu nun pò règgiri stu pisanti pisu murali. Datici a lu maritu tantu affettu e soprattuttu amatilu e mai 'ncurniciatilu. Mastru Vicenzu ricorda sempri lu tempu quannu, vinutu di travagghiari, si lavava, manciava e cu so mugghieri si curcava. S'addivighiava al matinu tuttu soddisfattu e cuntenti, sicuru di li so sentimenti. A tia sula detti li vasati, e sulu a tia, fimmina, haiu amatu. Pi tia stu cori ancora si cummovi. Ora se tu mi cerchi nun mi trovi. Oramai mastru Vicenzu decisi la so morti. Chista avìa a essiri la so sorti. Voli chiudiri cu tutti, cu so mugghieri, cu li vicini di casa, cu amici e parenti, cu lu munnu nteru. Picchì capì ca la bedda Pinuzzedda lu fici curnutu veru. A mastru Vicenzu 'n campagna lu truvaru, 'mpiccatu cu la testa a pinnuluni, na scritta nta lu pettu avìa appizzatu: moru pensannu, l'amuri a tia datu. Cari amici, ora che avete sintutu chiddu chi c'era di sentiri, a mastru Vicenzu lu truvaru 'mpiccatu. E ccà finisci la storia e la vita di mastru Vicenzu lu pitturi, pirsona onesta, massara e travagghiatura, ca ci appizzà la vita pi dari a la mugghieri tantu amuri. Iu vi ringraziu d'avirimi ascutatu.